Jiem Nquenc oc. La'zeux aac. Zeux Jiem Nquenc naaiv aqv. Laaic ninh dorh meih zipv zioux. Gorngv naaic gaax meih za'gengh sienx Yesu fai? Meih gorngv sienx aqv. Naaic, za'gengh gorngv mbuo laaic haic maah, za'gengh gorngv laaic haic niaa. Za'gengh gan hnangv gu'nguaaz gan nzuih waac. Hnangv gu'nguaaz gan nzuih waac. Zueiz jienv duqv, zueiz jienv. Jiem Nquenc gorx, meih dengc hnyouv za'gengh sienx Yesu nyei fai? Jiem Nquenc gorx, meih nyei waac nor yie dorh meih hngongx zipv Ziouv oc. Laaic la'nzoih nqemh m'zing, m'zing haiz ninh gorngv nyei joux meih gan jienv wuov. O Ziouv Yesu aac, yie laengz zingh Ziouv meih. Ziouv Tin-Hungh meih, dongh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, hngongx zeix mbuo baamh mienh, daaih yiem norm baamh gen. Ziouv aac, dongh yie mbuo se zuiz-mienh, yiem ziec cing doic daaih, zaangc dorngc zienh. Ih hnoi yie duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, Ziouv meih nyei njoux en. Liuz, ih zanc yie laengz sienx kaux Ziouv Yesu meih. Ziouv Yesu meih, yangh naaiv guiex yie maiv longc Saadaan nyei leiz daaih gunv yie nyei maengc. Ziouv Yesu aac, dongh yie ziex hnyangx zoux daaih nyei maiv puix Ziouv deix, tov Ziouv tengx guangc yie nyei zuiz. Yangh naaiv guiex yie laengz sienx kaux Ziouv Yesu meih, sienx kaux Ziouv Yesu meih benx yie nyei Njoux Ziouv. Yie laengz guangc yietc zungv zaangc daaih nyei zienh, maiv longc daaih gunv yie nyei maengc. Ih hnoi yie zipv Ziouv meih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Yietc liuz yietc seix, yietc liuz yietc seix, yiem yie nyei hnyouv, yie nyei hnyouv. Laengz zingh Ziouv meih. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen.